Di. Halo. C D G S C. Terima kasih jama ibu-ibu ja Gunung Sugih. Selanjutnya kamaga ngiluk sediaan ibu-ibu ja Kelama, ja Kejadian Kenali. Jadi jama ibu-ibu ja Kelama disilakan. Jadi manekam lagi kami maksimal lagu nih 2 lagu ya. C G C Y C D G G C C C dicoba, 3 dicoba, 2 dicoba. Teh kopi silahkan kirim ke panggung tolong. Teh kopi Tinzuawi tolong ke panggung. Teh kopi Teh kopi Tinzuawi tolong dikirim ke panggung. C. Ya, jemaah ibu-ibu ja Kelama atau ibu-ibu ja Kejadian disilakan ditunggu di panggung. Ayo ibu-ibu ja Kelama. Mana ibu-ibu jak lama? Kimawat akan geser cuti, tarik mundur dikit kami arah ibu-ibu jak Sukabumi. Minamori jak Sukabumi. Ya. Ada ibu-ibu jak Sukabumi? Ya, ibu-ibu jak Sukabumi ditunggu. Ya, kiranya ibu-ibu dari Sukabumi mangedok, ram tarik mundur cuti lagi. Medi ibu-ibu jak Negeri Agung atau Minamori jak Negeri Agung, disilakan. Ya, ibu-ibu jak Negeri Agung, hitungan 1, 2, 3, 4, 5, 6, cekak. I, I. Barang cakang kelamina. Terima kasih ibu-ibu ja Negeri Agung. Selanjutnya kam medi bapak-bapak Pai Sabok, jamaah Minamori ja Kelama, bapak-bapak ja Kelama. Untuk ibu-ibu harap bersabar. Jamaah Minamori Sedikudan, kita yang mak dapok nonton di hadap, dacok nonton di HP nih, mana tanah lagi live di YouTube New Daksa. Ya, Minamori ja Kelama, bapak-bapak silakan. Ayo, bapak-bapak jak lama. Ya, ngilu tolong nyamak Bang Wir, Firza. Ja, ja, ja. Cakak ya. Ayo. Ayo, Wir, Wir, Wir. Ayo, Ija. Maju ki laju, karo kasan am kau, Ija. Tolong. Cakap, bay. Bagi dosai umpama Haji sakit di badan, Tanjung turun dunia, Dirji punya jangan. Lain pulih suyan, bagian hanya Tuhan. Tuhan sakit punya tangan. Asik. Oke, musik luar biasa. Lalawi api daya hidup lepon kayuhan. Lalawi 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 api daya hidup lepon kayuhan. Asing ilung bicara, asing ilung bicara, payah nyampai tujuan. Hidang payu biar nyanungku kemukahan, sabar dali puluhan kalau kadolohan. Lalawi api daya hidup lepon kayuhan. Lalawi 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 api daya hidup lepon kayuhan. Asing ilung dijaga, asing ilung dijaga, payah nyampai tujuan. Hidang yupayu ria nyanung buka murahan, sabar tali buduan kalau kadolohan, kalau kadolohan. Yo, izin MC nambah saya lagi. Coba ya. Soal logo. Sip. Oke, musik. Dan diteduh hati masayangiku dan menenanggok hati mawakilku keliling tanah Lampung. Saya pengandan badan gegoh pengandananmu, jadi kedude hati masa yang itu damu dan hati mawat. Labai layu kumbang di kayu hara juduku ya daniku tak lagi kupu bidang. Asing lamon di kasai maliu kasai batu asing lamon di indai maliu budiniku. Yang lagi bimbang, yang lagi ragu-ragu, ini ku sayang, sumiku selalu. Kasih disayang, ku pebelah diriku. Harapan hati, kekau dulu temu. Dan diteguh hati sayang diku jangan mune janggong hati mau terdiku. Ngobai layu, kumbang di kayu hara, juduku ya daniku, malangku bidan. Asing lamon di kasai maliu kasai batu asing lamon di indai maliu kudiniku. Yang lagi Bimbang, yang lagi ragu-ragu, ini ku sayang, sumiku selalu. kasih sayang lupa belah diriku harapan hati kegalau judu temu. Jangan diteguh hati sayang diku jangan mune danggo hati bawa terdiku. Keliling tanah lampu maku tatu haru saya pengandan badan kegoh pengandananmu. Jangan diteguh hati sayang diku jangan mune danggo hati mawa terdiku. Oke, terima kasih. Ci, luar biasa. Pokal-pokal ja kelama. Ri punggawa ni Radeka jamaah Firza Ri Wirtono. Jadi ram kembali ke ibu-ibu luar. Aduh, laman atensi ja ibu-ibu. Ibu-ibu jak Sukarami, ibu-ibu jak Watos, Ibu Arya sabar ya. Jadi setelah ibu-ibu jak Watos, jak Sukarami, ram lanjut di ibu-ibu jak Watos. Silakan, Ciwo Siti dan kawan-kawan. Ayo, mana Ciwo Siti dan kawan-kawan? Ya, Ajo menak mori kunyini ajo hadir di tengah-tengah nakam kunyini Robi Abdi ya ke nyalon ja Partai Golkar nomor pira ading nomor 5. Ngilu tolong jama menak mori kunyini kita dapok ram babarong di coblos. Gambar ni, gambar ni. Ain hak kampanye kita ngucak kena raya. Saya ngedok lagu Haropan ciptaan Robi Ratai. Cakap pelaminan juga Robi Ratai. Nah jadi kita apik lagi penyanyi kena kam. Hagu Udi singah. In saya di ipekang ni deh. Ah, di Arab Saudi nonton. Jadi tanda lagi live di YouTube Neo Daksa, buka keti di kudan no, kima ada cok nonton jahadap. Tambah. Luar biasa. Ibu-ibu Jak Sukarami. Selanjutnya kamaga ngurau ibu-ibu Jak Watos makung midi ibu-ibu Baya. Jadi jak ibu-ibu Jak Watos siap-siap ibu-ibu Baya. Ayo ibu-ibu Jawatos, Ibu Eria dan kawan-kawan. Gimana? Ya, ibu-ibu dari Watos lagi PW. Lagi acak nih nonton nah kayak. Bayu, ibu-ibu Jawatos lagi makung apa? Jak kelama. Nah, jak kelama kado siap, ija. Ki kelama kado siap, mana jeno kado di awal dipanggil makung siap. Tano ja. Ibu-ibu jak kelama. Untuk ibu-ibu Baya sabar, ajo ibu-ibu kelama apai dapok cakak panggung. Ayo, sunyin, sunyin aja. Yang dilihat tian akam sepai di Gunung Sugih yo. Cik loh. Cek. Ya, terima kasih jamaah Menawawi Ram Anjak Kelama kejadian Tejak Sukabumi. Selanjutnya sesuai jamaah janji kokaku kamaga mit baya pai. Jadi in baya ji buat upah buya ni cuti. Jadi baya silakan. Ibu-ibu baya. Ayo aja ibu-ibu baya. Ayo, ibu-ibu bayar. Ibu-ibu bayar ini Pak, ditunggu. Lagi meguai. Lagi sibuk udah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Nagamompok, saya dut semuka di pagi ji di lamban ji. Artian ni injuk ni saya bunyi keguayan ram kunyin ni adu kasih tucak kau adu. Jadi diharap artian ni bahagu Nagamompok. Kagah baik sejak air nguyun ke Lemang ataupun sebare-bareh ni indah pok artian ni ram peson di Batarup ji ajo aduat karian ngin ram pada artian ni dapok agak menganpai. Sekali lagi pagu ram opok agak baik saya ajak ngapi ke Lemang ataupun sebareh ni indah pok ram peson di Batarup ji ajo pekarian aduan di Batarup ji. Jadi jemaah ram opok baya ngin dapat ngurawi pagah-pagah sebareh ni. Senagawa sebagai pengumuman pagu ram opok kunyin ni. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jama neram kau ini saya duduk semuka dalam banji baik raga atau baik sanak ni. Pertama-tama nenjuk nyak wakili keluarga besar Adinda Murdan ngucapkan ribuan terima kasih pago nakamu pok kau ini saya duduk dapok hatian ni hadir di bagi sinji. Nalam di sansa ya ada dia nyenang pada pandai rasai bahwa bakung deki hak bunyi berdoa ni di pagi sinji atau tayuh ni itu kak jemaah pagi. Jadi harapan latihan ni bagi naramopok kunyin ni baik ragah ataupun baik sana minak mori jak jawah jak pasu bah mekonan Gunung Sugih Sugan Baru. Nanti harap latihan ni kak jemaah sah agar dapat hadir luot latihan ni kam bebarong yang nyaksi kau unjuk bagi ini Anandaria ji jemaah agar nikah ke neram. Jadi sekali lagi harapan sekam konyin ni keluarga besar harap latihan ni pahagut neram mopok konyin ni minak mori sejak Jawa japasu jadoh jaungga daju kibah bekonan Gunung Sugih Banding serta sugihan baru nyendap jemaah neram agar berbarong nyaksi ko pernikahan ni Ananda neram Ria dekat jemaah. Nah, jadi seno sebagai pengumuman pun neram mopok konyin ni dan dari mulai kan bini kanak ya bagi neram mopok saya dapat hadir kan bini kanak agak ngambuk berdikang neram kepada pada yang rasai. Jadi sudah gawas sebagai pengumuman paru neram konyin ni ya lebih kurang ni lu baguskan ngaturkan kilo maaf itu bahawan rakyat ni kesampaian ni kena mawi kau ni di dino ni dia ya tipak kita ataupun mawat ni. Yang senol dia baguskan sekali lagi ngaturkan kilo maaf baru nak apa apa ni. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan lagu ini kita paham bagi dalam saya rujak mengan aduan mengenai sekalian ni kopi dan buah ni mendapat aja ni sakaku di meja saya dua di Bataru. Yes, Ya, terima kasih jemaah ibu-ibu Baya. Selalu jak sehayuan tengah pagi. Jadi saya akan kembali ya sambil dalam hiburan. Jemaah minang mau ikut ini kita semakung dengan ajuh kalian harus siap langsung galau. Kemudian saya akan kembali ya Ramadan Rau minang mau enjak bedudu. Jemaah minang mau enjak bedudu disilakan. Jemaah Alpiah di salah jak bedudu. Ayo, ibu-ibu atau bapak-bapak. Jamaah nama mongpo baik sana. Ajo kalian nenuan wan di Bahtaro wa mija jamaah wan di ada delapan panggung buat mengisang mija. Jadi jamaah ini ngomong baik sana tidak kok ada di menganpai dua jamaah wan mija saya di Bahtaro di jamaah jamaah saya di hadap di lamban langgar ono. Jamaah ibu-ibu bayar. Jamaah ibu-ibu bayar yang dapat murau jamaah ngomong baik sana pekalian ini harus siap. Gua meja di Bataro saya di hadap delapan naga. Sekali lagi jamaah ibu-ibu bayar yang dapat jadi ngurawi baik sana yang dapat mengan. Terima kasih. Iya, terima kasih jamaah Menamori begitu. Selanjutnya sekarang ngilu kesediaan jamaah Oda Andi, jamaah Robi, Ri, siapa lagi? Nah, aku apa ya? Saya menang. Tidak usah sampai kuliah. Lu tolong toko cakap. Ri, Oda Barzawan. Oh, betul ya. Ke kampanye emang kasih ya, Letian. Kita ke promosi kasih. Ayo, Robi. Iya. Udah Barzawan, iya. Kakak tawa. Jadi Adinda Robi, iya nih. Menamori depan kayu ini. Sekolah Adinda ji agak maju di 2024. Jakpan nomor 2. Jak Japin, Jak Golkar nomor 5. Jadi ngilu tolong jangan menamori ngilu bah. Yang mana kayak limpuh menisai. Tarik bujanji. Dua ya, dua. Lima. Dua. Terima musik itu. Nah, maju ya, Bing. Aduh ini secara kau. Aduh ya, Jo. Pokoknya 5 nih dia. Nah, ya. Terima kasih. Iya, terima kasih jamaah Udandi, Ri, Ading Robi, serta Dewan Sawan. Selanjutnya namaga kisah cuti jadi kita aduan lohang ni lama ngilu jamaah kesediaan Ading Rizi, Ri, Saidi dan kawan-kawan. Ayo kita aduan lohang ni buayan, ram nyanyi pai. Ija. Atin suami juga aja dan kawan-kawan, amin. Ija kata, cakap nyanyi pai, sedih. Oke, kami ngecas baterai pai ya. Amin nama ini. Terima kasih sudah gabung sama Daksa. Jangan lupa subscribe dan share nih. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi Ya, wabarakatuh. Ya, rombongan. Bakal bapak-bapak bayar ya.